أوه ما يقبل كوار. سير إيش تعرفوا يا؟ ها. إذا يوش أستيغلو الأقل أصلا لا قوي وشي أصلا أقصى بس تدري أقصى والله. إكير توندو عندي. بيجنش حصيلة تحل هرني ما قليل مش تحيل كيف بيجنش وشو فيش هاي رأيك شو لازم ما بعد وين سير يقصلو يقش نور شو ده كلتور نسلو مش بخر ما تريكي نا أشكال يقول الموسى يقول بش كباتيسن زين وش خيرتش كداش يقول زين وش هيك هندي سنتا بصريني هما ياتي لا شو بشيش هنا كرو مين كون ده مين شو مين هتقولي نخوضها أصلا نوم ديش كتير نوش تاس بوش أما أسكش شوية ها كل شيء نوصل يوش في البوكو Cosa io trovo che in seriosa ma io provo piazza da ci dio ste piazze che per me non resta vet yok şuna. İnzler London Paris soğan filma hali. Şey oluştu yok çok önemli değil. Koç khilat. İşi iş yok çağla qarsan. Bu şey sant yok çok çağla ersatsan. Hani işte haşmet aynı falan. Eyreyna. Aryan tahbağa. هرين سرخين ويوغين غيري هاد يولشون تي. إنه ينزل يوغ شو مدوغا قول بخزر باين إشت خير شو تسكيلر تو بير فت كبات ما بو إشتو شرع شو يوغ شوز. يدور بيرد إشي خينو داس قاستن بو إشي يوغ وش خادم. تحنخيل بو إشي. تحنخيل ها تحنخيل يوش ساسكو يتسكوتو مسلوي. نسل وجه أقول ملا لخو يوي كان بفريجرت كنت شفت أجي بس أنا تيتا دل لخت يعمل هذا سلام. ها. شايف إيه ولا شينا؟ لا. تيجار ما هلي أفشوا. تيجار بايش خيل غير بخشصة. أخت. ودو بيشتاق ودهنا لجورا يا تسمى يعني كده يرفع تيجي شيء كده بشوف. تيجاري؟ يا. تكرين عادي متسكرين هذا. سنسلي باكي. تنبيل بشتاق سير. إيه هالسما. سر كاستمر شو جارم هو شو عبود لا حيتي هربات. شو وصل شيء شو مش أصلاً وصل الناس كده راه مساج بيت. قشري. هذه حلقتي أسر دخش محلية. وهين ساعة خنا لحدو. ها. ها يا. كلتور أيوه يوك هاتو شو متر شوين. يامنش سمعت شو. وش خزيستن يامنش شو. شو يلتو ما شو يوك يوش как подвал шму يوه. Верхний слой ютя лакар. Верхний сплошной серый ю, а юг лаха можешь у юга значит вкрапление еще вниз шутся. Ю. Колодочься. А. Если обнарсер заполнить стенацер, изначально ече на и как бы шай зирно хранить лишь хозяйственность. Под погреб шмою. А. بقرة ياقي ويتجمع. مانجول كعبة تاشلون مواتي نشاش بوغر. مانجول شي؟ А шкадельск дают шазне, ну гордук держаться, кина держаться не ушаем больше, без заудыш. Это вообще шашех, меткшех, как серьезно, за город дюэл, хахинаш, хери, Киев, нет. Монголш. Бывший опс. Даже в Советский Союз территория, Средняя Азия, Россия, Европейский Союз, СССР. Меткшех. Город Леренятся, Москва, шиша просто. يتنع خيل غير مايريا جورو تشاك. Это барыч, мы привыкли, дешевым 270 тысяч сошло сразу. Отцо خيل غير уйти хочу. Отцом, центр. Дорожный шлоц он да, хотя бы даже 10 раз преувеличить меня бы опцу. Скорее магазин больше меткшать. Сега даже 27 тысяч меткшать больше период сега и опцу населения. Город диаспора выше магазин больше версий сейчас, даже если он больше. И тут преувеличили меня. انت ايش دحين صار بيرد ما بويها
Волосы прямо так. Ха. Ну, еще и ноги, где-то по центру до конца, да, и сейчас цитадель дальше, там, что ловчу, и на наш пути, и делаем за стенами аж, сильнее. هو يوقي سنسا إيري سنة ترو يوم نخلق Да, لي. ты вообще крепость, что? Единственное, человек, примерно средневековое кино «Шауши Хулпыш», замок Чуа, второй шел выше Ара. يوقع ساقيرم هم بيجي كو حد ولا خلق يخشوا يوتش إشتا. Юрн более мелкие крепости, закончишь, и уж все машка, мы сайтуешь, тут все сунжи линии, а ведь одновременно куда. 6 километров, юга расстояние счётш, цепкалый полностью. Еще даже, ох, мост, ты видишь, цигар не шкучу бош, мы лишаем, жим никуда держать берется. هينش كنا هرميوش ميريرو ألغيتهم. يتر كودو أركيولوجي. هذا دحر материал, что закари наш угорлахов наш кабанский культура олцуна и с 13 века до нашей эры халур шерик, но ехал анализ эмала из мелких ширлуши культур. Так, с 13 века до нашей эры дын халерча хойзер ахезер шогер хан халдын уже ингал хэл. Сухандына хайнахты монголш ягин. Видишь, 1238-39 яду, кажется. Суан дяка бата. Том бинашаш болса хатса яхлуш. Ците саньяги нашаша. Их царь хатса яхлуш. Хуз духар чубо лаша уже хузар قايم نشطوي خزر بخار نشوي عندي بول بول уже на монголш. Үш бухуз духар чубо лаша пиенште лаша хадице монголш. عندي بولش. بوخ بلش شو بيتا. царь первый чулил наш виш был царь. اشتيشنا الشيخ بو قال اشتا كود عديلين شو بيتنا ها. تشبه. 270 тысяч сагвина шаш был царь уже. Шаш цац правил кадах приказ делир под 270 тысяч лет догадырял туда. يدل штучи тица. Ну, итус да тетуарни хата 27 тысяч, итус тетуарни 27 тысяч там медок кушты, мело хил среднестатистический город юкос. Население 27 тысяч, 30 тысяч гектаров. Аж итус. جيمчуна вокчуна дахо курдук цаача мел бош. Инчудун чу юхар қи цингалаас гаряас. Да мел метветтен чохтер юхер юхтамирлан юха юхан чохтер юха залтадинский редко цацун карё хуза кезмез но дух айн чохтер бацашт дух нахайн юха 18-19 веки оларият цигержими ёхи олария ломел сия бол олари лехтен хотежим дух целетен за 18 года ягина олари лаха семашки заканёшти алган гали боших шавсия гор شو سريع جناية هذا يمكن بس هنسي أول شيء حقوق هنسي يرقنا يسن ما قاس الله قرلي حديث رحلو كما سينا قرادة وصار سو حلق الشر ما قاس الله بوه هنس بالبلا وين تاتبش ما قاسيات وش يوهين زاد ساشي شعنا روجنا بوشو قصة بوه بينا وشر خيالك سريت عدل شينس Краснодаре. А свою статья я сделал в конце 17-18 года. Массу версий шаях, ких цигах или шаиш тело то лицо все равно хузахило я чинел. И царь дючил и отцу населения кини метк шец выше. Юхера там лишь на Кавказе угор ёк. А ёк здесь zusammen. Бобринский с 1888 года 5000 курганов был хузгона. Его дисан мощные каменные стены, остатки мощных каменных стен и алдоца язен. Элван канинском городище. Ну, так, как чтя, мет охматя башня, отметить дина дугер, стратегический мет хлору. Стену говорит, даже 44 год, я. И линия обороны против немцев, защищать Ечхена, советской коммуны, его утягин аллахи. Самый удобный мет кюэл. Утягин нахуш, виноградов сахдок, даже. Через 800 лет монгол шухан желтая юга, например, мага стала плотом или против немцев уже мост дал. Сам захочешь, все равно кичен бина. Хин зраск шалетен. Хин синт он больше ба. На хаш бас я.
военных, стратегических функций шинзов. Тирана نحتا أحبا تزامع دونشا يحنش دونشا يدي تيرسا شين تدي لنديقة دقيق شقر غاب بينسا